Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, neɣ tadwilt Isallen Ineggura, tajmaɛt n JSK, s-neqqar yiwen n lweqt, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, bac ad d-nawi isallen ineggura n wass-akini, n letnin 16 magu, neɣ may, 2022, ad d-nawi isallen ladɣa ɣef terbaɛt n la JSK yettkemmilen aheggi-ines i uzekka, i temlilit uzekka, anda am wakken d la finale ara tɛeddi temlilit akini dagi deg unnar umenzu n novembre, anda bien sûr imsebɣiyen n la JSK ḍemɛen bac akkenni la JSK ad terbeḥ, bac ad tessiweḍ ad teṭṭef deg umkan wis sin n tilɣuɣa ideg tella akkagi tura, zdat terbaɛt taxṣimt akya n la JS Saoura, i d wis tesɛa, yiwet n temlilit yettwaɛeṭṭlen, n wass wis 22, tilɣuɣa yettwawexxren acḥal ayakini, axaṭer tella-d terbaɛt n la JS Saoura tettiki di la Coupe de la CAF. Ɣef wayakini, alamma d azekka ara urarent timlilit akini deg unnar umenzu n novembre ɣef 5 d uzgen d asawen ara yebdu le match, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, balak ur d-yesɛedday ara i tiliẓri. D acu kan tura, tarbaɛt n la JSK tesɛa une cellule de communication i ixeddmen, txeddem-d en direct, d lɛali, de bonne qualité, i t-neẓra la dernière fois, donc ad d-xedmen en direct i la page n Facebook n la JSK akken ad netbeɛ timlilit akini. Donc d yiwet n temlilit ara iṣeɛben, xaṭer la JS Saoura ad tewwet lmeǧhud-is bac ad tawi tineqqiḍin, ama yiwet, ama snat, ama tlata, ça dépend amek ara tebɣu, tezmer ad tawi yiwet neɣ tlata, c'est tout, hein, neɣ ad tawi ulac. Donc voilà, la JSK donc, azekka d yiwet temlilit i ara iṣeɛben, ladɣa imi yella lweswas deffir n unnar umenzu n novembre, i qqaren tineggura-yakini belli la JSK ur yeffiɣ ara fell-as unnar-akini. D acu ara txedmeḍ? Acḥal n lesnin tetturar deg-s u trebbeḥ, tewwi les coupes, tewwi les championnats. Donc ilaq ad nekkes lweswas-akini deg leɛqel, ama d les joueurs, ama d imḍebbren, ama d wiyaḍ, neɣ imsebɣiyen, bien sûr. Donc d yiwet temlilit ara d-netbeɛ, ula d nekkni ad d-nili yid-wen akka srid, ad nseyyi ad d-nini, ad d-nili yid-wen akka srid, bac ad nwali amek i tetturar la JSK, ma yelha neɣ ala leqdic-is. Et voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, surtout ɣef temlilit akini. Ad d-iniɣ kan belli timlilit akini ad tt-isselḥu unfarag yettwassnen iwumi qqaren Ɛabid Ccaraf, d yiwen yesɛa azal di la CAF, di la FIFA, u di la FAF, bien sûr. Ad d-nesmekti kan belli d netta i yesselḥan timlilit iɛeddan gar la JSK akked Sṭif, anda texdem la JSK dihin di Sṭif, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ma d timlilit taneggarut i yesselḥa diɣenni gar la JSK d l'USMA, dakini deg unnar umenzu n novembre, anda tfuk yiwen yiswi ɣer wayeḍ. D ayen yessawḍen kra qqaren-ak mačči kan ḥaca la JSK, Ɛabid Ccaraf iḥemmel les matchs ad kfun match nul, akken kul yiwen ad iruḥ ikanta, akken qqaren yimɣaren, bien sûr. Voilà. Donc voilà d acu bɣiɣ, d asmekti kan ara d-nesmekti timlilit akini, donc ad d-tili ɣef 5 d uzgen d asawen. Voilà, la JS Saoura, akken teẓram, ma tebɣam ad d-nwalit le classement, akka tura, la JSK, ça va, attan zdat-s, meɛna tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, La JS Saoura turar 28 temliliyin, la JSK turar 29, donc rnu-yas timlilit yettwawexxren gar la Saoura, ma terbeḥ-itt azekka, ad tesɛu une avance ar zdat. Umbeɛd, bien sûr, mazal la JS Saoura diɣenni tesɛa timlilit n leɛḍil ar zdat nniḍen ara turar. Donc voilà, d waki d le classement actuellement akkagi. Neẓra kan Lmuludya n Lezzayer ur terbiḥ ara iḍelli, d ayen i tt-yeǧǧan deg umkan-is, teqqim deg umkan-is. L'USMA imi terbeḥ, ad tili tuli-d ɣer umkan wis 6. Voilà, axaṭer ur actualiseɣ ara le classement akini. Il est provisoire tura, il est définitif par rapport à la 30e journée, bien sûr. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, bien sûr, la JSK ad ifak kan le match akini, ilaq ad theggi i temlilit i d-itteddun, nettat akked Lwidad n Tlemsan, d akini deg unnar umenzu n novembre, yiwet temlilit ara d-yilin ass n ssebt ɣef setta ɣer rebɛa ara tebdu temlilit. Normalement, la JSK ad terbeḥ timlilit akini, imi Lwidad n Tlemsan dayen tefcel, tefcel, pratiquement ad tṣub ar la Ligue 2. Donc timlilit-ines taneggarut texṣer-itt deg unnar-is, 4 yiswiyen ar 1, zdat n Celɣum Lɛid. Tlemsan akk ya texṣer un score am akini, donc amek d akini deg unnar umenzu novembre, amek ara terbeḥ la JSK? Normalement ur terbeḥ ara. Normalement la JSK ara irebḥen avec un large score, imi teḍɛef mliḥ terbaɛt n Lwidad n Tlemsan. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ass-akini yeffeɣ-d yiwet tteswira n tamezwarut, awen-d-sekneɣ kan tteswira n Ɛabid Carif, d waki d Ɛabid Carif, yettwassen, akka tettwalim, la tenue FIFA, yettiki-d i temliliyin ɛlayen, voilà. Bɣiɣ diɣen ad d-nawi i tikkelt nniḍen d ayen yessefraḥen, Buɛaliya i d-yuɣalen ɣer les entraînements, iḍelli teffeɣ-d tteswira-yakini, anda i d-iban yettezmumug, yettaḍsa, yefreḥ, bien sûr, ça fait plaisir imi ara t-nwali, axaṭer akken qqaren s trumit, il a la graine d'un champion. Voilà, nettmenni-as ad yuɣal s lɛejlan ad yurar. En attendant, bien sûr, yella Ouattara, yella Swayeḥ, llan Mwaki, voilà, d wikini i fi tettkel la JSK. Azekka, normalement, s yis-sen ara terbeḥ. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad t-id-awiɣ, balak ad d-nawi kan ɣef le concours-nni xedmen, le meilleur joueur du mois d'avril, gar Ben Sayeḥ d Uxasi, aṭas i wufqen, mačči par rapport, ad d-nini wufqen, fkan-d ṛṛay am nekni, fkan-d ṛṛay am nekni, nnan-ak, normalement, le joueur du mois, ilaq ad tfetḥeḍ la ligne, ad teǧǧeḍ kul yiwen ad d-yini anwa i d ajewwir, anwa d imyurar i iwala i d netta i d-yufraren deg waggur, wa d-isers isem-is, umbeɛd ad txedmem leḥsabat. Mi ticki ad d-fken gar Ben Sayeḥ d Uqasi tamezwarut, ad tekker une concurrence, imi ahat diri-tt, wa gar-asen, wa win irebḥen, wayeḍ ad ur s-iɛǧeb ara lḥal. Donc voilà, il vaut mieux ad d-ikki akkit l'équipe, ad d-xedmen chaque mois, ad d-inin anwi twalam yurar mliḥ, ad d-fken un délai, umbeɛd kul yiwen ad ixeyyer. Llan wid diɣen i d-yewwin awal, nnan-ak lḥaqiqa tajmilt tameqqrant ad tuɣal i yimsebɣiyen i d-yuɣalen s waṭas, ladɣa i temlilit iɛeddan, d tin yellan uqbel, uɣalen-d s waṭas, dayen ula d ass-akini, dɣa teffeɣ-d yiwet tteswira anda i d-iban belli rzan ɣer wennar umenzu n novembre, bac ad walin les entraînements n terbaɛt n la JSK, akka d-tettwalim ar deffir-i. Donc surfet-iyi, surfet-iyi, ad wen-id-sekneɣ tteswira-yakini i d-tefka la communication n la JSK, rzan ar dihina les supporters n la JSK, hedren d les joueurs, encouragen-ten, bac akken azekka ad rebḥen deg unnar umenzu n novembre. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Iḍelli nlemḥ-d kan akka ɣef yiwet n temsalt yeɛnan yiwen imḍebber ɛlayen n la JSK, mebla ma nudder-d ni la fonction neɣ isem-is, i d-iqqaren belli yettwaqeddem ar ccreɛ ass-akini, llan wid i d-yewwin asali-akini, yettwaqeddem ar ccreɛ bac ad yemyuzzam netta d kra n yexṣimen-is, mazal ar tura ur d-iban ara exactement d acu i yellan, u diɣen d acu i teddisidi ccreɛ ɣef temsalt-akini. Bien sûr, ma yella-d kra de façon officielle, ad t-id-nawi, ad ken-id-nxebber fell-as. Voilà, ur nebɣi ara ad nekcem deg winnat, di l'affaire, d acu yeḍran, amek yeḍra, neɣ axaṭer c'est des supputations, ur d-yeffiɣ ara kra s wudem unṣib, ayamma iban-d sɣur ccreɛ belli officiellement yella kra neɣ ulac maḍi. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Bɣiɣ balak ad nfak kan s yiwet temsalt tamezwarut uqbel ad nfak s temsalt-agi i wen-d-hedreɣ. Mbeɛd lmatch uzekka gar la JSK akked la JS Saoura, ad yili lmatch n leɛḍil diɣenni gar CRB akked Sṭif. Ad yili ass n larebɛa ɣef 6 tmeddit, donc deg unnar n CRB, normalement di Belwezdad, dinna ar uraren. Donc d lɛali ad faken akk les matchs en retard-agi bac ad d-tbin l'image complète n wayakini. Dɣa imi d-nuder Sṭif, Sṭif tettwaxeṭṭa sɣur la CAF yiwet n lxeṭṭiya d taqerḥant, d taqerḥant, eh oui, ad txelleṣ, tettwaxeṭṭa, ad txelleṣ 16000 n dollars, tamezwarut 16000 dollars, donc 16000 dollars ara tefk d lxeṭṭiya, ɛla ǧal les supporters-ines i iḍeggren les fumigènes akked les feux d'artifice, ilmend temlilit i d-yellan gar Sṭif akked l'Espérance de Tunis. Diɣenni ad txelleṣ 8000 les dollars nniḍen, ɛla ǧal usexdem les supporters-ines, le laser, ɣer tama les officiels, usage de laser envers officiel. Voilà d acu, amek i d-teffeɣ s wudem unṣib sɣur la CAF. Donc, voilà, 16000 akked 8000, ḥesbut-as 24000 les dollars ara texṣer Sṭif ɛla ǧal le comportement n les supporters-ines, malheureusement, i lweqt ideg nettat tuḥwaǧ idrimen, tuḥwaǧ idrimen, ad txelleṣ les joueurs, ad tqabel aṭas n temsal. Voilà, les supporters, tiswiɛin d nutni i d-yettawin iɣeblan i trebbuyaɛ-nsen, ay axaṭer, au lieu ad issinen lḥudud-nsen, ad lḥun deg ubrid, ḥemmlen akkagi ad kkaten lemḥaraq, ad ten-ttṣeggiren, ad ttṣeggiren les bouteilles ɣer wennar, akken yeḍra même tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, yeḍra-d wayakini. Donc, voilà. Azul i Ɛli, azul i Yasmin, le match, ɛla ḥsab akken sliɣ, le match ne sera pas télévisé. Donc, mais ad yili un live ad texdem la JSK, c'est des lives, sɛan l'appareil d lɛali-t, donc la qualité normalement d lɛali-t, ad nwali le match akken iwata. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Voilà, de toute façon, azekka ad nuɣal, ad nwali. Azekka akk ad d-ibin kullec, akken s-yenna winna, yewweḍ-d wass-nni, nettraǧu s tuffra d nnuba-k, ferḥ. Akken s-yenna Lounis Ayt Mengellat, Allah iḍekkeru belxir. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ ass-akini, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, c'est l'essentiel kan de l'information. Ma yella kra n les développements, bien sûr, ad ten-id-nawi ar zdat, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.